sleep straight for accident wey happen for side for Bonaberi, and plenty dem don get cut. Dem dey na for on top sick bed just now, na for inside Bonassama Hospital. So so for tori for this afternoon, we go take wuna, we go too for side wey dem call am Mbongo Ndongo. Mbongo Ndongo na some other place wey dey so thief people dem enter for inside some house wey dem dey send money for outside we country. Chapter for man to man talk, country people dem, for this afternoon, just for sabi say work e don so so continue for the different different sub commission dem wey dey make am for inside this national man to man talk. Sabi say one of the big thing dem e dey na on top this palava for form for country wey all man e dey talk. Palava for decentralize, dem no dey dey, but chapter for federation na e wey all man e dey talk on top. This afternoon we go take wuna, we hear wetin wey person sef sef wey e stand up for SDF e talk. Woman for task force, coordinator for woman task force for Northwest and Southwest, e too go talk for we. Then we go turn back for hear wetin wey Paddy Asanga sef sef e get am for talk for we. Newspaper dem wey dey dey for we before: The Guardian Post, One Cameroon and Municipal Update, plus The Drum. Na im wey dey for we before. So for this afternoon, all this story dem we go bring am for wuna. Big Pa talk, e dey tell we say rain, whenever e dey fall, e must get e own season. Na so too dry season too, e must come. We say rainy season e get e own time, and even dry season too, e get e own time. Abumbi Charles for inside Achawa Hospital for Bepanda, na e send we Big Pa talk for this afternoon. I dey turn back small time. Good afternoon again, country people dem. Plenty glad for meet up wuna for this side so for Equinoxe Tori House. Chapter 1 for tori, we go enter na for road. Another wowo accident e don pass for side wey dem call am say Bonaberi. Na for side wey the big big company dem sef sef dey dey for Bonaberi side wey this accident e happen. Motor wey wuna dey see am so na motor wey dey so e be comot Douala, e be dey go na for West Region. As wey the motor dey go, according to tori wey e enter we ear, na backside for some big big ngongoro sef sef wey e jam the motor so, e throway am for one side. Inside the motor, according to tori wey e enter for we ear, people dem wey dem dey inside, plenty of dem dey get cut, and just now dem don be on top hospital bed for side wey dem call am say Bonassama Hospital. According to tori wey e enter we ear, na the motor sef sef that wey e be jam this small motor wey e be comot Douala, e be dey go for West Region. The motor sef sef e head e cut, and dem say na this backside so for this motor wey e jam that other small motor wuna dey see am, and all the two motor dem dey go na for different different end dem for road. This accident, according to tori and wetin wey people dem talk for we, e happen for night. Na okada too that wey dey under that motor, as so wuna dey see am so. So according to tori wey enter we ear, total three people dey sleep straight. People dem wey dey be shidon inside that ngongoro, we hear say driver, motor boy and even one other ngondere dey sleep straight. Then more than six people dem, as so we dey talk just now, dey dey na for on top hospital bed, na for that side so for inside Bonassama Hospital wey this one e happen for overnight. Na for night wey this accident e pass, and this early morning time we wan land for dey wey dem be don comot all people dem wey dey get cut, dey dey for inside hospital. As so we dey talk just now, sabi say that okada wey be dey for under that motor wey wuna see am, e dey so, the okada man, tori wey e enter we ear, e no die. Dem come comot e, dem meet up e for back the motor wey e never die, but e get cut. So na the motor sef sef that wey e make that accident, and dem talk say na for sika over speed, overrun wey the motor be dey run, na e wey e jam that other motor. Then one time, one time, three people dey sleep straight. So as so we dey talk, we never fit for talk any other thing apart from say na three people dem maybe for hospital, other one dem go die. Na okada that wey dey under the motor, but okada man e no die. Just for sabi say this accident wey happen, time wey we land, as so we no be fit for meet up people dem dey be concerned for that accident. We be meet up small small thing dem wey dey show say the accident be strong, like person e cap, change shoes, na okada or the motor yi chair that wey e cut, wey e throway for outside, and some other small small part dem wey we meet up am. Even shoes for some person we meet up am, na yi for tell we say the accident e be really strong. Na some other shoe that wey dey na for middle road. So na the kind small small cargo dem that wey we meet up am for road as we enter for see this palava for accident wey e pass for Binet end for Bonaberi. Chief Robert Mukube, e be talk with some one okada man. Make we hear wetin e get for talk for we chapter for accident. Here for night, for accident, don lost their life. One girl with one camion driver, e na motor man. E don die for here one time. Don die. Dem carry am take go. Dem carry their coffin take go. Plenty people dem don get wound. Plenty people dem don get wound for here. Even that okada driver, that camion don come climb for yi skin. E don climb for yi bike, but yi never die. Dem don move yi for back that motor. Dem don move yi for back the camion. Na yi foot don broke. That middle road, for the way dem don fix that road. Bon, that camion, na that back camion don take the another one before e go fall for different. Two people don die for here for night for accident. Yes, na the thing that wey pass according to tori wey that okada man e talk for we. Another one, this one na lucky for seka say e no kill no person. This one e happen na for that side so for Ngwe, as wey wuna dey see am for that side so for inside Edeka or Edea, wey this one e pass for inside Nkam division. So as wey wuna dey see am so, na ngongoro too, according to tori wey e enter we ear, wey dem be dey drag that ngongoro, but as wey dem dey drag am, rope wey dem be take am drag the ngongoro e cut. So na for seka why that ngongoro e fall enter na for inside some people dem workshop, place wey e dey so dem dey fix bed, chair dem. Na carpenter workshop wey the ngongoro e lost sense. As wey the thing loosen, e go enter one time inside that people dem workshop. Lucky say time wey this kind thing e happen, no person no be dey for inside the workshop for that side so for Ngwe. As wey I talk for now, motor wey wuna see am, e no be dey waka na yi one, dem be dey tow yi na tow am before e dey so rope wey dem dey take tow the motor e cut. Motor too, as wey e cut, e be dey waka, the motor enter, e chakara people dem business place, e chakara people dem workshop wey dem dey make chair dem and other thing dem for that side for inside Ngwe. Na for inside place wey dem call am say Nkam, na for there wey this one so e happen. No man e no die for here, but plenty of the cargo dem for that people dem dey do dem work, all thing e chakara. No man e no die for inside this accident wey e pass for Ngwe. Make we hear wetin wey this other pa man wey dey work for that workshop e talk for we padi man Ekoka Lobe. One around evening so, we just comot shidon for junction, wan see am, dem drag the motor, dey carry with am. Time dem carry with am now, wan see the towing bar wey dem be dey tow with am, e come cut. So time wey e cut now, the motor just miss control now, e enter inside the workshop for here. E broke broke all the places dem. So just enter tight for there. So the motor dey for here now, so we no know whether dem do na how with am, come move am. Yes. So na the thing that wey be pass that day. We left accident, we enter for chapter dem for land. We go start na for that side so for Yaoundé wey people dem sef sef dem don provoke after wey you see am, dem don put fence for cover some land wey dem say dem don buy am. But according to the people dem, dem don provoke for seka wetin? For seka say dem say big man for Yaoundé 6, e sef sef e don come put red line, e don come put red mark for talk say work inside the place wey na land wey people dem buy am, e no get for continue. Na for seka why that wey the population sef sef wey dem be big concern on top this palava for land, dem sef sef dem be shidon for inside big big ndongamen wey e happen for inside side for Yaoundé, under Yaoundé 6, for talk on top this palava. Sabi say this arraignment for land e concern na village, and as wey dem don talk say dem go come chakara the place, dem sef sef dey shidon for try for write book for show proof dem wey thing dem don happen and for show say na big man sef sef for inside country be sign that book before dem come shidon for buy that land. So dem sef sef dem be shidon for hold small ndongamen on top this palava for land wey dem dey wan deny dem. Some person say e wan come chakara all people dem for the land for say na e get the land. So dem too dem don shidon for under Yaoundé 6 for talk this palava. One of the people dem sef sef dem be talk for Cyril Njemba yi microphone. I for think am say e be come put torch dem for people dem house, say e go come destroy am. Na wetin wey people dem dey talk. Some people dem too dey talk say dem be hold some meeting and wey don talk say e wan make people dem go pay taxes for build am for yi office, Yaoundé 7. But the truth for this land na say na we land, dem be give the right for seka say make dem do dem experimentation for the time wey we pa dem be decide am. The experimentation be dey for a length of time, say time wey dem finish, make villager dem take dem land back. But now, the man don start bend bend thing dem, turn turn am for seka say e wan take the land, say e wan take land for yi own. E wan make dem leave dem because say villager dem don already start build am, dem don already start sell am, and people dem for all Cameroonian dem be here, Anglophone, for seka say we wan build some block, say make we address our petition for the head of state. Yes, and na palava for land too we go talk for inside Douala here, for side for Youpwe, country people dem. Na population too for Youpwe for Douala side dey wey dem be provoke too. E be dey na for Tuesday for seka palava say some one man e don come say e go come chakara some people dem for inside Youpwe, and these people dem don talk say dem don shidon for this quarter for plenty time. Dem talk say na land wey Douala Seaport e get am, and according to tori wey e enter we ear, the Douala Seaport dey say dem wan come chakara people dem. Na for dey wey the population too e comot for deny say e dey so. That kind of thing no fit happen wey dem don shidon for on top that land for plenty time. So na for seka why that wey even DO sef sef for under Douala 3, e sef sef e be dey dey for meet up with this population for try for talk with dem. Na by force ndongamen wey DO sef sef e be comot for come talk, for talk say this palava for land, say no person e no go come comot dem for dey, say no man e no go chakara the land. So na the land that, and the other side wuna see am wey e dey so, Douala Seaport e talk say na dem get am, so dem dey come comot people dem for dey. So the people dem, dem no be want am, dem be comot for outside plenty. DO too e no be shidon for office, e be come for come cool the people dem mind for talk say no man e no go do dem no nothing. We left a chapter for land, we enter small for palava for thief. Na for inside place wey dem call am say Mbongo Donga, Mbongo Donga, as wey dem call am. Na so so for under Nkam, for under Nkam, Yabassi side, wey this one e happen. Na some business house, na place wey dem dey transfer money, wey e dey so thief people dem sef sef dem enter for dey, country people dem. Even as wuna dey see as wey work e dey turn turn happen small small. Thief people dem, dem don broke, na the door that wey dem broke am before dem enter for inside this company wey dem dey transfer money, broke even the lock, enter for inside, then even chapia place wey dey so these people dem safe e dey for dey. See as wey dem chakara the door, only for seka say dem wan enter for thief money. Even a broke wey dem break am, e broke as wey that man dey talk for show we. Na the safe that wey wuna dey see am wey dem broke enter for inside too. Na for inside some company wey e dey transfer money for place wey dem call am say Mbongo Donga, na for under Nkam wey this arrangement so e happen. No ask me how much money wey dem thief am, but sabi say dem thief one wey dem be fit for thief am, and sotey now dem never fit for catch any man. Na just the place dem that wey the thief people dem enter, broke am only for comot money wey be dey inside. Dem be meet up even some paper dem for inside the place. We go take wuna just now, we go for this chapter for man to man talk. We don comot for quarter tori, we take wuna go for Yaoundé, small politic for talk say e dey so. Well, maybe we go take wuna go first for Yaoundé, then we go come back, we go meet up with Cedric Nufele and even Gizogo, wey dem sef sef dey dey for that side for Yaoundé. Cedric, if wuna dey hear we, if wuna dey hear we, okay, maybe we go. le grand attaquant. Ok. Yaoundé, où se déroulent les travaux en commission dans le cadre du grand dialogue national. Dans quelques instants, un point de presse du porte-parole de ce grand dialogue national pour faire le point sur les discussions en commission. Et je suis en compagnie de Guy Zogo pour commenter cette autre journée du grand dialogue national. Guy, oui, bonjour. Bonjour Cédric Noufélé, bienvenue, vous l'avez dit, bienvenue ici au Palais des Congrès pour cette nouvelle journée de direct sur Equinoxe Télévision. Ici, depuis le Palais des Congrès de Yaoundé, où se déroulent, vous le savez tous, les travaux du grand dialogue national. Vous l'avez souligné, un point de presse est annoncé dans les minutes qui suivent en direct sur Equinoxe Télévision avec le porte-parole du grand dialogue national, Georges Ewané. Mais avant cela, nous allons avoir en direct sur le plateau d'Equinoxe Télévision, Cédric Noufélé, le professeur Magloire Ondoa, expert, juriste de renom, que nous recevons ici sur ce plateau pour parler effectivement de la commission de la décentralisation qui est l'une des plus en vue ici au Palais des Congrès lors de ces travaux. Vous l'avez dit, Guy, elle cristallise l'attention depuis l'ouverture des travaux en commission, celle qui est en charge de la décentralisation, là où des avis tranchants et incisifs sont entendus, de vives discussions qui animent la commission de la décentralisation ici au Palais des Congrès de Yaoundé, pour pouvoir discuter de l'ambiance qui prévaut, également des analyses qui peuvent être faites. Nous allons appeler le professeur Magloire Ondoa qui va nous rejoindre ici sur ce plateau spécial afin de pouvoir donner son point de vue sur les discussions qui sont en cours. Professeur, je vous en prie, mettez-vous au centre, ici sur ce plateau spécial. Professeur, bonjour. Bonjour. Vous êtes l'un des experts et participants à la commission décentralisation. Quelle est votre analyse de l'ambiance qui prévaut et des premiers points de vue et préoccupations qui sont soulevés jusqu'ici ? Ben, ce qu'il faut remarquer d'abord, c'est que cette ambiance-là s'est progressivement apaisée. Elle était quelque peu électrique hier, mais aujourd'hui, les débats vont bon train, les échanges sont sereins, la discussion est apaisée. Hier, le débat a porté sur un thème général, celui de la décentralisation et du fédéralisme. Certains étaient venus avec le mot fédéralisme pour absolument l'imposer. Et des arguments ont été avancés de part et d'autre. Certains contre le fédéralisme, d'autres pour la décentralisation. Et devant la force des arguments présentés pour la décentralisation, la thèse de la fédération commence quelque peu à s'atténuer. Et pourquoi ? Parce qu'il faut bien partir de l'idée qu'un argument a été avancé selon lequel c'est la tradition anglo-saxonne du fédéralisme. Et l'on a vite relevé que la mère de cette tradition, le Royaume-Uni de Grande-Bretagne et d'Irlande du Nord, n'a jamais été un État fédéral. Alors que des opportunités, ou j'allais dire, les circonstances l'y amenaient avec le problème de l'Irlande du Nord. Le Royaume-Uni de Grande-Bretagne a choisi la formule d'un État unitaire décentralisé, avec une décentralisation approfondie. Cet argument est passé, un autre également a été avancé, c'est qu'en fait, quelle est la différence entre la fédération et la décentralisation ? Dans un État fédéral, les États fédérés n'ont pas de souveraineté. Il est important de le souligner. Ils n'ont pas de souveraineté. La souveraineté de l'État fédéral est exercée par l'État central. C'est absolument important. Ceux qui pensaient donc qu'à travers la fédération, ils gagneraient un peu de souveraineté ont très vite compris que ça n'était pas le cas. Ensuite, les matières de l'État, ce qui relève de la compétence de l'État central, comportent la monnaie, la défense, les relations internationales. Finalement, à quoi ça sert un État fédéral si nous pouvons le faire dans le cadre de la région. Il faut bien préciser que dans le cadre de la région, le président du conseil régional est élu au même titre que le gouverneur dans un État fédéré. Le président du conseil régional n'exerce pas de compétences en matière de défense, de monnaie et de relations internationales, au même titre que le gouverneur de l'État fédéré. Et donc, l'on se rend compte, et beaucoup d'entre eux se sont rendus compte, qu'en fait, il y avait juste un problème de fétichisme des dénominations. Et que le plus important... Et vous pensez qu'ils le comprennent très bien aujourd'hui ? Je crois de plus en plus. Parce qu'en fait, la question est celle de savoir, celle du contenu de l'opération mise en place. Parce qu'il faut bien le dire, entre la fédération et la décentralisation, une unanimité, une grande majorité s'est constituée au cours d'un thème fédérateur qui est celui de l'autonomie. Ça veut dire que tous, nous sommes d'accord sur le fait qu'il faudrait accorder un peu plus d'autonomie aux populations dans la gestion de leurs affaires locales. Professeur Ondoa Magloire, sur l'autonomie des régions, est-ce que les lois actuelles, est-ce que la législation actuelle permet de pouvoir transférer ces pouvoirs afin que sur le plan local, les populations puissent décider elles-mêmes de leur développement dans le cadre d'une régionalisation ? Il faut déjà partir de l'idée que, contrairement à ce que certains pensent, la région n'est pas une unité territoriale. C'est une unité de développement économique et social. La confusion est parfois faite. Donc la région, c'est un mécanisme imaginé en vue d'accélérer le développement économique et social de certaines zones pour des raisons diverses. Maintenant, les mécanismes mis en place pour atteindre cet objectif de développement dépendent de plusieurs facteurs. Plusieurs facteurs qui ne peuvent pas être déclinés en deux mots. La situation internationale y intervient. Les mentalités y interviennent. Des considérations sociologiques y interviennent. Mais malgré cela, il faut reconnaître qu'aujourd'hui, si l'on pouvait déjà mettre en place les transferts de compétences et des ressources tels que prévus par les lois en vigueur, ce serait déjà très bien. Mais il faudrait évidemment aller plus en profondeur parce que la démocratie, ne l'oublions pas, la décentralisation est une école de la démocratie. La démocratie a fait naître au Cameroun le besoin pour les populations de prendre en charge elles-mêmes leur développement. Alors, professeur, vous dites qu'il faudrait, à cette heure-ci, on aurait déjà dû faire le transfert, mais vous savez que la plus grande critique mise contre la décentralisation aujourd'hui, c'est cette lenteur. Elle est quand même contenue dans la Constitution de 96. Et on a bien vu que depuis, rien n'avait avancé. Est-ce qu'aujourd'hui, il y a plus de garanties ? Est-ce qu'aujourd'hui, quelles sont les garanties offertes par les acteurs politiques pour que la décentralisation soit implémentée ? Ben, je ne dirais pas que rien n'a été fait. Il faut quand même admettre que des lois de 2004 existent. Et le rythme peut-être peut être, j'allais dire, critiqué, comme il l'est par beaucoup de Camerounais. Mais maintenant, et c'est justement la raison pour laquelle une cérémonie, une manifestation comme celle-ci aura pour conséquence de causer, j'allais dire, une crise de confiance qui elle-même ira avec la prise de confiance. La crise de confiance qui naît des événements que nous connaissons et la prise de conscience. Cela signifie que désormais, l'on comprendra que les Camerounais peuvent ne pas être contents si des textes sont pris et ne sont pas appliqués. Et il y a évidemment des efforts à faire sur ce plan. Et c'est justement la raison pour laquelle le grand dialogue national intervient pour crever l'abcès et permettre que les choses aillent plus rapidement. Professeur Magloire Ondoa, sur la préoccupation des populations du nord-ouest et du sud-ouest, vous avez suivi durant la première journée des discussions, des travaux en commission, qu'il y a uniquement un appel à un système de gouvernance différent de celui qui est en vigueur au Cameroun. Plusieurs insistent sur la décentralisation. Comment les convaincre à travers la décentralisation qu'ils peuvent avoir les possibilités de pouvoir eux-mêmes décider de leur avenir socio-économique et politique ? Oui, mais il ne faut pas non plus qu'à travers la décentralisation, l'on se retrouve aux confins de la sécession. Une trop grande autonomie approche la sécession. Et c'est là la nuance. Aujourd'hui, nous sommes tous unanimes, nos frères anglophones comme nous-mêmes, sur la nécessité d'un approfondissement de notre décentralisation. Mais il faut bien également souligner que dans aucun pays au monde, la décentralisation ne peut se mouvoir sans le contrôle de l'État. Dans aucun pays au monde, la décentralisation ne peut se mouvoir sans le contrôle de l'État. Parce que l'État est le garant de l'intérêt général de l'ensemble de la communauté. Et lorsque l'on parle de décentralisation, vous allez bien voir que les collectivités territoriales décentralisées vont défendre l'intérêt général de leur population, mais leur intérêt général est un intérêt particulier à l'échelle de l'État. Par conséquent, parce que justement, je voulais dire, parce que l'intérêt de la commune X n'est pas forcément celui de la commune Y. L'intérêt de la région X n'est pas forcément l'intérêt de la région Y. Il faut donc, au-dessus de toutes ces collectivités territoriales décentralisées, une puissance capable d'assurer le respect de la légalité et le respect de l'intérêt général du pays. Merci beaucoup, professeur Ngouabi, pour ces précisions que vous apportez sur le plateau d'Équinoxe Télévision. Cédric Moufelé. Effectivement, professeur, avant que vous ne partez, hein, il faut éclairer la lanterne des téléspectateurs qui nous suivent. Il y a des appréhensions des exécutifs municipaux qui se sont exprimés durant ces travaux. Ils estiment que certains fonctionnaires ont confisqué la décentralisation et qu'à travers le transfert des compétences qu'ils attendent, il n'y a pas les ressources financières adéquates. Moins de 2 à 3 % du budget sont affectés aux communes. Pourtant, elles ont besoin de plus de moyens financiers, plus de ressources pour pouvoir mener le développement local. Que répondez-vous à ces préoccupations qui sont soulevées ? Ben, ces préoccupations sont tout à fait avérées. Et cela me permet de dire qu'on ne crée pas la décentralisation ou la régionalisation par une loi ou par un décret. On ne change pas la société seulement avec le décret. Derrière le décret, derrière la loi, derrière les textes, il y a tout un mouvement qu'il faudra mettre en place en termes de formation d'abord des exécutifs communaux, de formation des autorités chargées de la tutelle. Un autre dispositif permettant la mobilisation des fonds et le relèvement de ce qu'on peut appeler les subventions de l'État, parce qu'effectivement, 1 %, c'est quand même assez mince. On devrait évoluer vers les 5, 10 %. Et d'ailleurs, cela permettrait une respiration du pays. Et ça permettrait d'abord une respiration du pays, mais également une respiration des autorités centrales qui n'auraient pas sur leur tête la responsabilité de tout le développement de tout un pays. Il faut être quand même un tout petit peu présomptueux pour penser que du centre, on peut diriger tout. Il est temps de commencer à lâcher du lest progressivement et selon le niveau d'évolution intellectuelle, politique et sociale de nos régions. Merci, professeur Ondoa Magloire. Je précise que vous êtes l'un des experts participant à la commission décentralisation ici au Palais des Congrès de Yaoundé. Nous pourrons à nouveau vous solliciter pour connaître l'évolution des travaux et votre point de vue au terme de ce grand dialogue national. Je vous remercie. Voilà. Voilà. Nous sommes en direct au Palais des Congrès de Yaoundé pour vous faire vivre les grands moments ici au Palais des Congrès en direct de Yaoundé, où vous venez de suivre le professeur Ondoa Magloire, qui est un expert participant à cette commission décentralisation qui cristallise l'intérêt de tous les participants à ce grand dialogue national, Guy Zogo. Oui, comme vous l'avez souligné, la commission décentralisation est au cœur de l'actualité, est au cœur des débats. La journée d'hier a été très houleuse, peut-être un peu plus calme aujourd'hui, et on verra donc très bien ce qu'il en sera pour la suite des événements. Mais ce qui est annoncé au programme, vous l'avez dit aussi tout à l'heure, c'est que le porte-parole du Grand Dialogue National s'exprimera tout à l'heure pour faire le point de cette journée. Et bien entendu, il y a aussi cette rencontre qui est annoncée entre le Premier ministre et Ni John Fru Ndi. Cela reste à préciser pour les heures qui viennent ou les minutes qui viennent pour détendre l'atmosphère par rapport à un certain nombre de tensions qui sont apparues au grand jour et dont il s'agit de recoller les morceaux. Il faut également préciser que les travaux dans les autres commissions se poursuivent. La commission reconstruction et développement des zones touchées, où il y a des contributions importantes qui sont en train d'être faites en faveur des populations et des régions du nord-ouest et du sud-ouest qui sont des zones économiquement sinistrées à la suite d'un décret du Premier ministre. Il y a également la commission diaspora où des propositions sont en train d'être faites dans la sérénité selon les participants que nous avons pu approcher durant les heures de pause ici au Palais des Congrès de Yaoundé, où nous continuerons à vous rendre compte des différentes réactions, des grands moments de ce grand dialogue national en direct du Palais des Congrès de Yaoundé, où un point de presse de Georges Ewané, porte-parole du Grand Dialogue national, doit se tenir. Vous le voyez, c'est la grande pause ici après 2 heures de travaux en commission depuis ce matin. Les participants qui poursuivent les discussions sur les propositions à inscrire dans le cadre de ce grand dialogue national. Comment sortir de cette crise qui secoue les régions du nord-ouest et du sud-ouest depuis plusieurs années ? Cela fait déjà 3 ans que la situation est difficile dans le chaudron de la crise anglophone. Le président de la République a convoqué ce grand dialogue national le 10 septembre 2019. Il y a eu des consultations préparatoires qui ont duré une vingtaine de jours. Et depuis lundi 30 septembre, c'est le grand dialogue national qui est en vigueur. Il y a les travaux en commission qui ont débuté hier mardi et qui se poursuivent ce mercredi. Vous venez de suivre là la réaction du professeur Ondoa Magloire, qui est recteur de l'université de Douala, expert participant aux travaux dans le cadre de la commission décentralisation. Nous prendrons également d'autres réactions ici au Palais des Congrès de Yaoundé. Et pour faire le point sur les autres commissions, il y a la commission en charge de l'éducation qui est présidée par Dorothy Njeuma, ancien recteur de l'université de Buea, là où des propositions sont faites pour harmoniser le système éducatif, pour également étoffer le contenu du sous-système éducatif anglophone en vigueur au Cameroun et pour répondre aux préoccupations posées par les populations des régions du nord-ouest et du sud-ouest, là où le secteur éducatif a été touché durant ces 2 dernières années. Près de 5000 enfants qui ne partent pas à l'école du fait des guerres et des violences meurtrières dans les régions du nord-ouest et du sud-ouest. Plusieurs établissements scolaires qui ont également été touchés dans ces deux régions anglophones et le système éducatif qui est au cœur du grand dialogue national et des membres du gouvernement en charge du secteur de l'éducation sont des personnes ressources dans le cadre de cette commission. Autre réaction également dans le cadre de ce grand dialogue national, c'est la commission de la diaspora où des propositions sont faites pour la prise en compte de la double nationalité, la création de ministères en charge de la diaspora, mais également des facilités pour permettre à la diaspora camerounaise de contribuer de façon efficiente au développement du Cameroun. Guy Zogo. Oui, Cédric Moufelé, vous avez fait le point sur l'ensemble des commissions qui travaillent depuis lundi matin ici, depuis précisément hier, depuis l'ouverture donc de ce grand dialogue national. Et aujourd'hui, nous allons davantage dans le détail de ces travaux. Et effectivement, la suite, nous l'avons annoncé dans quelques minutes, le point de presse du porte-parole du grand dialogue national et les travaux qui se poursuivent en commission. Nous reviendrons naturellement en direct tout à l'heure pour d'autres précisions. Cédric Noufele. Vous l'avez dit, nous restons ici au Palais des Congrès pour vous faire vivre les grands moments du Grand Dialogue national avec un point de presse annoncé et nous vous ferons vivre également les réactions des participants, des personnalités de la République qui donnent leur contribution pour sortir de la crise anglophone, pour amener la paix dans les régions du Sud-Ouest et du Nord-Ouest, principal credo, principal objectif de ce Grand Dialogue national. Yes, country people dem, we don turn back for that side so for Yaoundé. Sabi say we eye all tori people dem sef sef, dem dey for inside tori house sef sef, e dey dey for give wuna tori wey dey happen for inside this national man-to-man talk wey dey continue number 2 day or 3 day today. As wey we people dem don talk, Cédric Noufele and Guy Zogo, dem don tell we say people dem dey for break now. Dem go shidon for some half time, after dem go turn back for continue for work. But today, plenty power, plenty shout no over dey again. As wey we sabi say yesterday e be hot, today, according to wetin wey dem talk for we, place e quiet and plenty other thing dem dey wey dem go dey pass inside this arrangement for national man-to-man talk wey dey happen for that side so for Yaoundé. Just for sabi too say we be meet up with some other people dem too for inside this man-to-man talk. Make we hear wetin wey one of the people dem for SDF e be talk for Babila Jonathan. We dey sorry, we dey sorry for that small mistake. We be talk with some one big man for inside SDF party too for this palava for man-to-man talk. Make we hear wetin e talk for we. I feel say e be too early for give judgment, but I dey highly suspect say e no go really be the real thing wey we want am. But make I talk first start with thing dem wey I feel say dey fine small. For plenary wey e be concern na participants, only participants, I be like the way wey plenty people wey dem be talk, dem be talk. I mean plenty Anglophones wey dem be talk, because six Anglophones dem be talk, six Francophones dem talk. And inside some Anglophones dem, like my national chairman naturally, and like Dr. Simon Munzu and Chief Ebako, dem be really talk fine. Talk fine say the palava dey so, na for take power go give am for the people. Make power no begin remain for Yaoundé. Wey you wan cough, na Yaoundé go decide. You wan go piss, na Yaoundé go decide. You wan do anything, na Yaoundé. Say make we go back for foundation wey dem be build the country, so that we start for that foundation, how wey we two brother dem, Anglophone and Francophone, we agree for come together. Make we follow that terms dem. Then from there we see how we go fix country for way wey country go dey like compound wey man pikin wey get two woman. One woman, you no fit get two woman, carry am pack am inside, dem share the same parlour, dem dey the same parlour, dey the same bedroom with you, dey get the same kitchen. Fight must comot. So make country dey like man wey get two woman, e get two apartment, each woman get yi own separate apartment wey e dey live dey with yi pikin dem. And that two apartment na Anglophone, the West Cameroon State and the East Cameroon State. Then the papa for the compound wey dey lookot the two pikin dem wey dey comot, whether na for one woman or for the other woman, that papa dey like the state of Cameroon, wey na federal government. So na so we dey talk, and na so e dey enter all Anglophone dem wey dem dey for the conference sweet, tori dey sweet dem for that one sotey. So we hope say by the end of this, dem will go back to that, because if the conference we no comot dey with something wey concrete, strong, wey be appealing, wey go show we brother dem wey dem dey for bush dey fight. Yes, na one we talk am, one big man for inside the SDF party dey. We be talk too for one of the head girl dem for woman dem for Northwest and Southwest Task Force. Make we hear wetin e talk. When problem dey, any man dey try for see how wey e fit put yi own small make e better. When dem be talk about national dialogue, we dey glad say yes, at least people dem don decide for start talk, because na vex dem plenty be dey before problem e start. We don come for here, we as woman dem, we get we own side too wey we dey look this palava wey e no dey really go for we. Because if you look am fine for the problem wey e dey and the solutions wey we get for find am, we need for bring everybody make e come, e be represented, so that dem fit talk wetin wey dem think for the different problem dem wey e dey worry country. So we look am say woman dem no really dey for here. If you go round this place, woman dem no dey for here. The group wey we dey represent am, the task force, Southwest Northwest Women's Task Force, we be don propose say make delegates wey dem dey comot for the area dem wey get this problem, make dem be at least 30% of this place, because for there dem go dey talk on the different subjects wey dem don put am for the commission, how practical, how common man for ground e dey live am. Yes, we dey glad say dem don start talk, but we dey doubt how far this talk fit really go for root problems dem for solve am. Because if we look am even internationally with other things dem wey other people for other country dem don talk, time wey war be, dem talk say when dem wan talk talk for bring peace, when dem put woman dem for front plenty, the peace process get 35% for be successful. And we dey feel bad for we heart because Cameroon na country wey e don also ratify the UN Security Council Resolution 1325, wey e talk say make women dem be adequately represented for the problem for prevent or even after post-conflict. But now we dey discuss for here wey these people dem no dey. This kind lapses, e dey make am we dey wonder whether we go really attain the desired result, because we know say at least talk like this, e find make peace e come back. Talk too with Paddy Atanga. E be na one of the people dem wey be comot, e dey comot for outside country wey dey for inside this national man-to-man talk. Make we hear wetin wey e talk for microphone for we tori man for side for Yaoundé, Babila Jonathan. Come with a lot of mistrust and some elements of this mistrust feeling wey e dey inside me, e be confirm itself yesterday, time wey dem begin dey try for make people dem inside commission dem. So we denounce am, and coming out today, I think say dem don try for fix that complaints dem wey we be come with am. And today, dem don put we for different different commission, and dem say make I go for decentralization commission, wey no be commission wey me I be choose am. But I talk say no, I wan go na for de-radicalization, and dem accept. I think say dem dey make some concessions dem based on the fact say we don come for come contribute, give we own contribution, and want am say make the thing be sincere. You wan understand say diaspora don play a very important role, and I think say if dem neglect we own voices, e go be na very, very wrong message wey dem dey send am to the world. So I think say for today, I be a bit positive as of yesterday, but I no still be very confident. Na the end go tell we whether this dialogue e be very sincere or e no be sincere. Thank you. I think say dem don understand say we no come for come rubber stamp anything wey dem go talk. So dem don open up. But of yesterday night, dem be think say e go be some kind of a monologue. And na the one of the reason that wey e fine for come see am, e fine for come be a witness, e fine for come give your own contribution. Then you make sure say you follow up on wetin wey you believe in, so that dem fit implement am. And no man no suppose to fear for this country anymore. This country belong for all we, and any man wey get something for talk, make e come talk. Make man no even dey fear say make dem arrest yi, because as we dey talk so, some people dem don already lie inside their grave. So arrest or anything no be matter for wey we begin dey talk about am now. We get for sidon down together, and if something no fine, we talk am, and we talk am, make all man know say e no fine. I be very, very pleased today say dem don yield to demands dem wey we be make am yesterday. So today I be a bit Paddy Atanga dey, wey be dey talk with Babila Jonathan, and so wuna sabi, Paddy Atanga wey comot for outside country be get wetin wey e dey expect when this nogamen go finish, wetin e wan carry am go back. Make we hear yi. Okay, maybe we go turn back for that palava different time. Make we enter for newspaper dem wey dem dey for outside this afternoon. Country people dem, we go start with the Guardian Post. Guardian Post wey dey outside inside this afternoon. Wetin dey for inside the Guardian Post? Dem dey tell we palava for man to man talk, na for talk true and for talk with vex. Na people dem dey comot with all dem vex. Na some of the thing dem that wey don dey happen as wey national man to man talk, e dey so so continue for happen. You wan sabi all thing wey dey pass for the different commission dem, dem, you fit for read am for The Guardian Post wey e dey outside this morning time. Inside The Guardian Post too, dem dey talk as wey Donald Trump yi country, dem don deny say dey so dem no go come for come be talk people dem for Amba people dem wey dem dey for outside country, according to thing wey The Guardian Post e talk am. You go read other tori dem for inside The Guardian Post. Make we enter for One Cameroon wey e dey outside too, country people dem, for this afternoon. One Cameroon, dem dey tell we eight different commission dem wey dem don tanap am just now, wey e don already start work. All dem, dem go help for see as wey dem go develop Cameroon and for say make better e dey than federalism and even separation, according to wetin wey One Cameroon talk am. Inside One Cameroon too, dem dey tell we as wey inside the eight commission dem wey dem don make am for inside this palava for man to man talk, most of dem na Anglophone people dem sef sef wey dem dey for before, according to wetin wey One Cameroon e talk am. E dey tell we too as wey Grand Atango and yi family, dem don make mutumbu for peace for inside Cameroon. We enter too for inside Municipal Update wey e dey outside, country people dem. Municipal Update, e dey tell we say wetin this afternoon, country people dem? Municipal Update, e too e take we enter for inside the big thing dem. Maybe we go turn back. We go surely turn back for that other aspect dem when we meet up tomorrow. We get this announcement dem wey we must to do. We get for do am before we comot. We get to announce. We go start with this mami wey dey so, dem meet up yi for road. E get 65 years and dem talk say dey so e be na accident, na accident wey e make am for that side so for Bamenda. And just now, this mami name na Ngalo Solange, and dem talk say e head e dey kampe. So any man wey e sabi this mami, as wuna dey see so for photo, dem say e make accident for road and dem bring yi for Equinoxe Tori House here. E get 65 years. Just come for Tori House for come take your mami. If you sabi the photo or you sabi any person, come for Tori House, dem go help you for tell you side wey this mami e dey. We get another case for we before. Dem dey call am na Chakunte Mat. Chakunte Mat, as wuna dey see am, na big mami wey e get 85 years. As wey dem talk for we, dem say big mami, as wey tori enter we ear, e comot for house on number 1 day inside this moon, and as wey e comot with yi kaba, dem say e comot for go with 15 litres water, 15 litres container wey get water, but no man e never see Mami Chakunte. Dem say mami e get serious palava for yi head wey e no dey member fine fine. Dem say e dey talk Pidgin, e dey talk Medumba, e dey talk Bazu and even Fefe. So any person wey don see this mami for any corner, wey dem dey call am Mami Chakunte Mat, dem dey beg say make you try for call Equinoxe Tori House, you bring yi for here, or the tini tini number dem for before tele: 677 780 640, 655 187 589 or 679 785 920. Dem say plenty dash e dey wait any man wey e see this mami wey e don disappear. Tori don finish, country people dem. We go so so continue for dey put we ear for side for Yaoundé. We thank all wuna, make wuna so so continue for follow Tori House. We go jam for some time, wuna hold am tight for outside.